Ja, sono Christian Mani dan der. Ja, io faccio specialtiere vite pur. Allora, anche con ne via che qua i vicini aveva sentia che ninka sai qui quels pros. Allora aveva era anche toccano segna che aveva lavorato era la Mongolei, aveva la girvi di Siax. Allora vanno insieme messen an per Jax. Ad stat cultivans quels guom si vizan canin saia plevan clodan sain delas con saia 30 Jax 40 chores. Ad ots coi lufi quei forse a plisir che si Jax in intorno. A jau crec che quei herderschutz con Jax quei sesci ai futur vici mender. Se plancia, vite, sai non pli da mer, allora dan Sardegna un po' fagna, in Guinea Agia, sai in Saccio. Allora dan se qua tocca mezzo novembre, tocca fagna fitto. Allora dan se loro in giù. Vi bugen in animal esser innamoraus in animal forse vi fa un'esperienza l'America del Sud con lamas alpacas vol buondi in zappi in tuan con quels animals in Svizzera e trova che una base teoretica ad in una certa esperienza. Poi il disput con il scienza vent culs possa surs, quels capeschen boc. Nossas pretensiuns can relativ intensivas. Beim 2000, als wir die gekauft haben, war das noch in der Schweiz ein Wildtier. Das kantonale Veterinäramt war da und hat geschaut, wie wir die Tiere wo halten wollen. Haben wir auch den Zaun hoch genug, haben sie einen Unterstand, wo sie untergehen können. Und haben so viele Quadratmeter zur Verfügung. Und erst dann haben wir die Haltebewilligung auch gekriegt. Das, was uns am meisten imponiert hat, ist, wie es wirkt auf den Menschen, die liebliche Ausstrahlung, ja, und das ruhige Verhalten, das sie einfach haben. Ja, sie sind einfach die halt eben schauen und hören vor allem. Also sie haben ja auch sehr gut gehört und sie sind auch gewundert, oder wie jetzt gerade da. Was könnte jetzt da hinten sein? Also schnell drehen, die Ohren lüpfen und schauen und ui. Ja. Ja, elles sind einfach blöd sensibel, pare mai. Also i sambicina așa grob nerșa halt fine, terbice de dol, de sanisir erbice bugent. Ja. Io sono sempre cresciuto con degli animali e ho sempre saputo che la mia vita volevo concentrarla su questo. In effetti ho anche scelto una professione che mi avvicinasse a questo, essendo aiuto veterinaria.
E dopo ho conosciuto appunto mio marito che possedeva questo terreno con le stalle e tutto, e da lì è nata l'idea di scegliere degli animali un po' diversi, particolari, metterci all'avventura con qualcosa di diverso, di innovativo qua in Mesolcina. Qua abbiamo 3 uova, quaglia, gallina e struzzo. Quelle di struzzo possono arrivare fino a un massimo di 2 kg, anche se normalmente arrivano a un massimo di 1,5, 1,6. Da questo uovo si può sia mangiare e fare diverse cose, dolci, frittate, di tutto di più, altrimenti tiriamo fuori i pulcini eventualmente. Normalmente gli struzzi vanno in colore intorno ad aprile-maggio, quando comincia il bel tempo qua da noi in Svizzera, e li incubiamo e dopo circa 6 settimane abbiamo i pulcini. Eigentlich immer einen schönen Berg in der Welt nachgereist. Und als wir angefangen haben zu bauen, haben wir auch gewusst, da haben wir auch schon Kinder gehabt und gewusst, ja, jetzt ist es fertig mit in der Welt rumzugünnern, jetzt müssen wir ein bisschen sesshaft werden. Und dann ist es ja, wie auf der Hand gelegen, halt auch die Tiere, die wir in der Welt gesehen haben, heimholen. Weil wir selber nicht mehr weggehen konnten. Ja, Kamele sind eben flotte Tiere und so. Und man kriegt schon Freude daran. Einfach wenn sie Blödsinn machen, dann sagt er, deine Kamel. Dann sind sie aber sicher meine. Blödsinn machen, gell? Das werden wir ganz oft gefragt, so, yes, die armen Tiere, die haben so Schnee und Kamel und so. Und dann muss ich immer den Leuten erklären, ja, es gibt eben die Kamele, die aus der kalten Wüste kommen. Das sind die Zweihöckrigen, die eigentlich Trampeltiere sind. Aber sie sind wirklich aus der kalten Wüste und darum ist im Schnee ist ihnen sehr wohl. Es ist nicht ein Tier wie ein Lamm oder ein Schaf, das man scheren muss, sondern die stoßen die gesamte Wolle ab. Und das sind sie eine Weile lang wirklich splitternackt. Und dann im Juni, Juli haben sie dann angefangen, so wieder so ein bisschen Fell, wie so ein Frottetüchli. Und dann auf den Winter hin kommt dann wieder das richtig dicke Winterfell. Finanziell ist es so, dass Kamele eigentlich nichts bringen. Aber sie fressen ja auch Heu und für das Heu muss man ja auch Böden haben und dort kriegt man ja etwas Geld. Weil wir tun sie auch nicht touristisch und darum die sind nur für uns. Also es bringt finanziell nichts, aber so für die Psyche, das ist meint viel mehr wert als ein Haufen Geld. Io sono Imelda Schmid e studio biologia all'Università di Zurich. Dicevo in Perans, ho deciso di fare una dissertazione e tra quella sono unita sulle squalias. La domanda della dissertazione era come le squalias uscì da questo tutto al loro comportamento naturale, invece di le in batteria, che era la dus da quel tempo. Per me sono 4 punti importanti. Il primo, da più spazio in una batteria. In una gruppa di 28 squalias con questa, VSP in mezzo metro quadrato a disposizione. Questo var 2 metri quadrati. Secondo, il fondo è stendido perché le squalias per scazzare e picchiare. Terzo, un löv per sletrer e per mettere löv. Mie. E quarto, un bagno a polvere che ci corrisponde alla nostra doccia. Le voliere sono importanti per le squalias per poter ir ora l'aria fresca, poter ir sul lei, un po' differenza da temperatura
e c'è da la natura, la bella vista. Noi avevamo stato anche 3 stocks. Allora con corrieren torn gioier in cupice ein con quebe at qual era anche mia plain con ava freda. Allora il beccio plerivo orde sulet. Su anter in Perura salo I vagenda giù via kan se c'è era bechandrec. Curkel era or einfach al tremblo in tierchie per quel che aveva einfach mia fred. Abri einfach dinge venia plimender. So anter pregnanda e la lura mort. Curca svan via che lei mort. Van ze lo radiccia la vidandere, ja ai pap. Ed van lo mesela la container de ter cadaver. Ja. Jetzt er ein bisschen trist der Faria. Das allererste Kamel war der Dschingis. Den haben wir dann im Walter Zoo, dort in der Nähe von St. Gallen, haben wir den dort kaufen. Der Dschingis ist vor 3 Jahren gestorben. Und darum ist jetzt nicht mehr der Dschingis, sondern der Ivan da. Saladin nicht allein ist. Und so sind sie zwei, man merkt, die haben sich wirklich flott zusammen. Die liegen nebeneinander und machen alles zusammen. Und ja, die ergänzen sich toll. Tja. Die. So ist das. Ich bin noch nicht ganz fertig. Also ich putze sie, weil ich finde, auch für die Pflege des Tieres, dass man saubere Tiere hat, ist ein Grund. Und der zweite Grund ist auch einfach die Zuwendung, die man ihnen gibt. Die Kamele brauchen das sehr, die sind sehr menschbezogen. Die Kombination mit dem Bürsten passt gerade. Dann streichelt man ihn, langt ihn überall an, hat ein zahmes Tier und sauber ist er gerade auch noch. So, jetzt wird die Wurst wieder sauber. Er da ist zwar eher selbstreinigend, er ist einer, der sauber ist und auch das eben zutraulich werden und sie brauchen das auch, dass man sich mit ihnen abgibt. Als zukünftiger Halter von exotischen Tieren oder hier in unseren Breitengraden ungewöhnlichen Tieren, denke ich, ist es sicher sehr wichtig, dass man sich mit den Bedürfnissen dieser Tiere auseinandersetzen tut. Schauen tut, wie die in ihrem Herkunftsland leben tun, wie sich die Tiere dort verhalten tun, damit man hier in der Schweiz dann möglichst die Chance geben kann, dass sie sich möglichst daheim fühlen tun oder wohlfühlen tun. Abbiamo deciso di allevare struzzi per svariati motivi. Inizialmente perché è un animale che ci incuriosiva tantissimo, molto simpatico e imparando a conoscerlo ci piace veramente tanto, ci entusiasma ogni giorno. E inoltre sì, fanno delle belle uova, e sicuramente molto utili per fare frittatone e tutto quanto. E poi anche per la carne di struzzo è molto, oltre che buono, sana. Noi non abbiamo mai dato possibilità alle struzze di covare le uova, perché la difficoltà dopo di levare i piccoli è troppo rischioso, è troppo pericoloso. Allora togliamo noi le uova, le mettiamo in un locale per lo stoccaggio e dopo un tot tempo
le incubiamo. Se invece in quel momento non le incubiamo, le vendiamo direttamente le commerciamo per uso culinario. Lo struzzo è ritenuto un animale selvatico dalla Confederazione. Hanno bisogno di un tot superficie minima per poter muovere, correre, fare i loro balletti. Hanno bisogno di essere liberi, potersi muovere in caso che sentono o vedono un pericolo. Lo scappare è la loro arma di difesa principale. Loro scappano, sono piuttosto veloci, arrivano anche a 70 km all'ora. Queste sono piccole quaglie, giovani. Sono nie so dels övs ens nov dis. Normalmente övs anti la covera tutto l'anno, 2 volte, per avere una buona quaglia di övs per l'inverno. Ciò che funziona bene, dopo è abbondante 400 porcins. Speziell ist, dass manche femmina forsia egen muster. Ci resta una listessa con Svezia qua. Una cilinea, un'altra, una terza, uscinamente. I Somalian Fitch, una l'altra. Questo è il sciodamento. Invece di una lampada ho queste platte. Questo è importante per tutti i primi dis, c'è il pushing sem cioda wanda. Allora, le femmine il destino da venire impiegate da me. E da 4 övs tutto l'anno. Poi ci posso vendere i övs e fare un po' in guadagno. I mestri, in contrario, sono poveri, perché c'è non fare övs e finiscono anche la padella. Le clientele sono di una parte privata, ci può fare un abbonamento, per esempio. Dall'altra parte vendia hotels e una parte via Putia sculfolk a Schamfu a Zurz. Dankeschön. So. Dann wünsche ich dir einen guten. Danke fürs Kochen. Bitte. Jackhoft geschmollen mit 4 Bratkartoffeln. Alles vom Hof Mani. Menschen, due anni si ne mai eins Jack. Is meer tox in miniature per le compra bitte 5%. Quels cer tox lo mangia 7. A farle on certo con quai. Quella è la nostra vendita diretta. Quando vai qua a Hardeffels, Ofs. Quelle leonze sono in gras. Quei me c'hanno di siax, sono dolci al zer. Quel si siax, quel in Tangine sei fitness al sezza. Quei che l'era ieri tutto quei oggi. Quei plagia la ieri. En quei tain rossa. Plus war ein kurzes Hobby, aber ich habe als Datum da lange, quella sani vender, nus daños a quella da vent, per Zamberger. Ja. Und
Das Fleisch ist auch sehr gut zum Essen. Also, wir können hier Bratwürste machen und Trockenfleisch. Und es ist ein ganz feinfaseriges, spezielles, gutes Fleisch. Zuerst hat es schon ein bisschen wehtun, aber diesen Kühe oder Kälber machen wir ja das auch. Also, ich mache das ja sicher nicht ungern, aber man kann das machen. Das ist der Boris. Der Boris ist unser Hengst. Er ist der Vater von allen Tieren, die hier geboren sind. Ja, er ist immer noch ein schöner. Geboren ist er 2003. Er ist etwa 2-3 Jahre später zu uns gekommen und ist nachher immer bei uns da gewesen, bis letztes Jahr im Dezember. Und dann haben wir ihn gemetzelt. Und jeder Enkel von meinen Kindern, also ich habe ja 3 Kinder, kriegt jetzt, dann, wenn es auf die Welt kommt, so ein Alpakafell. Tiers exots kann ja schien in Strauß seins Boa Vigni da eine Spritze bis fa 20 Minuten in Lama ai busci sempre da i medicamenti controviams in bocca scanza da in ursa che è mia esperienza personale che vengo relativ spert una voce in faccia quel che fa questo è so bene di quelle cose trova temps Rechnet sich das? Die haben noch nie gerechnet. Ich war drin, es ist ja sein verloren. Porque war bitch. Das ist das Geniale, so ein riesiges Tier, das extrem sensibel und feinfühlig ist. Das ist schön an der. Speciales a las cuales son crecidas vital cor. Lur esser se bon raggius, herzig. Es ist semplicemente una domanda di simpatia. Era qualcosa di diverso, di nuovo, e quindi c'era tanto via e vai per vedere questo strano animale, capire come era fatto. Insomma, molte persone quando Zoncino non ho mai visto uno struzzo dal vivo, quindi c'è stato molto interesse e curiosità. In cortiante las ungles, also allora sono già stata davanti allora alla spidor. A coi toffa. Qui grusig.